Tāpiri mai ʻoe iāʻu, ʻāpā mai ʻoe iāʻu, horomiʻi mai ʻoe iāʻu. Tāʻu here, e pohe here ʻoe iāʻu, i tōʻu māfatu, tiʻaturi mai ʻoe iāʻu. Tāʻu here, e pohe here ʻoe iāʻu, i tōʻu māfatu, tiʻaturi mai ʻoe iāʻu. Tāʻu here. E ʻite ʻoe tōʻu here iā ʻoe, nā ʻoe tōʻu māfatu, ʻo ʻoe tōʻu ora. Tāʻu here, e pohe here ʻoe iāʻu, i tōʻu māfatu, tiʻaturi mai ʻoe iāʻu. Tāʻu here, e pohe here ʻoe iāʻu, i tōʻu māfatu, tiʻaturi mai ʻoe iāʻu. Tāʻu here, e pohe here ʻoe iāʻu, i tōʻu māfatu, tiʻaturi mai ʻoe iāʻu. Tāʻu here. ʻIa ora na les amis, bienvenue sur ma chaîne YouTube Ukulélé Tahiti. Merci de me suivre et de regarder mes tutoriels, mes vidéos, mes chansons de ukulélé de Tahiti. Donc, je vous rappelle, si vous voulez apprendre les chansons, les leçons, les intros, les rythmes au ukulélé de Tahiti, le site web avec toutes les leçons, c'est www.ukulele-tahiti.com. Je vous mets le lien en bas de cette vidéo. Je vous demande aussi, si vous aimez bien mes vidéos et soutenez ma chaîne, payez-moi un café. Le lien sera en bas aussi pour me payer un café. Merci pour votre aide. Comme ça, ça permet de développer la chaîne, acheter du nouveau matériel, une nouvelle caméra, ainsi de suite. Comme ça, on va faire des nouvelles vidéos tous les ans pour développer le ukulélé de Tahiti. Merci, merci à tous et à bientôt pour de nouveaux tutoriels et de nouvelles chansons de Tahiti. Māuruuru et vive le ukulélé.